Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 12 ciq kèní 19 ciq vdòng taq kèní íe. Wenìlà taq Yesu nø júrøtlv́m rvt mvrùl tiqyv́ng svng rvlangá mì nø poyaq chvpgá júrøtnò we. Nv̀mgá daqì dvgvp ang coqcv́nrì svng angí goqvtnà nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcà ngò dangí. We 12 pè nø angí Piter wa tǿvpmà pè Simon nvng ang nv̀m pè Anderu, Yaku ó Yohan nvng Pilip ó Bartolemi, Mati ó Toma nvng Alpiu angcè pè Yak, cèløt lv́nshì we ang nv̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yuda nvng vkàngpè svng nv̀mv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda gø íe. Wekvt ang nø ang nvng tiqdø shúngshì daqì nø vdv̀m tø̀mø dvtøngshìe. Wekvt ang coqcv́n lukcuk tiq mvdò nvng Yuda rvgaq shvngbe nvng Yerusalem wamà kèní gø nvmuk dvrà shvnvngø Tiru nvng Sidon móng rvgaq kèní gø di ráì we bashà lukcuk tiq mvdò nø angkà tàshì sórí angmaq dvlí dvjv́ngrì dvbvna lúnlv́m rvt di ráì. Vrá mvmv́ng cángí dvrūkéò rì gø dvbvna lún bǿà. Vsvng lukcukrì shvngbe nø ang svng shøp lúnlv́m rvt rvzíshìe. Kadø íe wani nø ang gúng kèní júnvnggùn bung mv̀nshì long weí shvngbe bv̀n mv̀nshìà mè. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq Mati, Marko nvng Luka dvbùshv̀ngkà shòmbuk taq kàng Yesu júrøtshì we 11 poq dvta nò we. Dèní tá bǿshà we mòngkà taq kàng Yesu nø shìgùng kaq di nø mòngzøl we tiqsvng taq ang coqcv́nrì svng rvcv̀ng yv̀ngà. Wedø í we ínìgø ang svng nv̀mjú ditsà pvp vsvng gø vbá ráì. Nøngmaq svngrì nø shvngpv̀n ang svlele laqyà angpv̀npv̀n vdáìe. Nøngmaq Katolik dvbùshv̀ng dang wa we nø shànshér svngrìí wa vrv̀ngò we mví. Coqcv́nrì svng rvcà ngò nø mòngkà dvshvnglv́m, zà vsvngrì dvbvnlv́m nvng cángí dvrūkéò rì svng cv́ng lúngàlv́m rvt kàng Yesuí ang jǿng lvtwiq wà yv̀ngà we dvtv̄n yv̀ngà. Nøngmaq gø gvrayí èzíì we bv̀nlì rì svng wá dvgum lúnlv́m rvt vjúrøt nv̀nggùn-í dvgǿshì lúnlv́m rvt dvzaqshàí wvng nø nv̀nggùn zì mvyønge. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.